Hetna bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni Lhamul nisim 14 thusoh lahkhom ho ana ngai kit uhite. Chinese sepai ten hatah a kimanchah nau asuhhah jing u toh lhon in, Taiwan in gamgi chena Air Defense Force ho alert tah in akoi tauvin ahi. Hiche thu toh kimat in Taiwan Defense Ministry a kon thuphon in achesa nikho sung chun Chinese PLA Rocket Force ten galmanchah tampi patepna kapdohna Inner Mongolia muna ana nei uve atin ahi. Hiche patepna aneinau mun chu Taiwan kon kilometer 2000 bouva gamla mun ahi jong atiben ahi. Japan in jong China le Taiwan kikah boina hi ahung khohseh a kidouna chan ahin phah le gamkai sung adeh a kilometer 110 bouva kigamlhat lhumlam kaija um Japan gambit jong aphah jing thei ahi dan ana tahlang un ahi. Japan ten kholchil dungjuijin Beijing in ahung lhung ding kum 2030 kah sunga nuclear galmanchah anei ho ajat ni a ti chu 1000 val in asupung go uve atin ahi. Chule Japan hin China seh hilouva Russia le North Korea jong amaho dinga gelkhoh lou thei in akoi pon ahi. Ajeh chu hiche gam teni hin achesa phat sunga artillery shell le galmanchah chi chom chom kipehto, kikomtona ahin nei jing lhon a, boina nikho a unconditional support kipehto lhon dinga jong kihetthem tona anei u chu ahi. Russia le Ukraine gam teni kidouna achelhah jing toh lhon in, nisim 13 ni a Russia sepai ten Ukraine solam Donetsk region a um front line mun ho ana bulu nauva Ukraine mi 13 in thina ana toh kit uvin, chule mi 13 lam ana machang in ahi. Hiche thilsoh masang jep a jong Russia te chun missile ho mangcha a amahon atoupha nau Donetsk gamkai lah a akap nauva Ukraine te administrative building khat le bus kingahna mun khat ana khah a, mi li in thina atoh a chule mi 10 ana machang sau ahi. Donetsk region a governor pan hiche kibuluna mun lim ho chu social media a ana tahdoh in ahi. Russian Defense Ministry a kon thuphon dungjuijin achesa hapta kalsunga Ukraine te military industrial enterprises, energy facilities, military airport le missile system um ho mun phachompi ana bulu uvin aseijun ahi. Ukraine Armed Force ho a kon thulut dungjuijin mun chom mun chom mun 100 vel a Russia Army te toh kikaptona anei dan u ana tahlang uvin ahi. Front line mun ho a kikaptona ana sa lheh jing in Ukraine sepai ten theitop soh a Russia sepai te hung machalna hi tindoh tei ding agot jing u ahi. Hiche na dinga chu Russia te kichohmat mun ho buluna le Russia Rostov gamkai sung lampeh kilometer 100 val gamla a um thaokhuh ti chu oil depot ho jeng jong Ukraine sepai te buluna anei kit u ahi. Hiche thusoh toh kimat chun Russia sepai te Ukraine te drone li amudoh uvin aseijun, ni chu Rostov muna, khat chu Belgorod khopi chule khat ma Kursk muna amudoh uvin aseijun ahi. Kidouna hi achesot chan in Ukraine sepai te athi le amachang atam lheh jing tauvin ahi. Wall Street Journal in ana phondohna a Ukraine sepai te tampi chu galmun a kon gamdang a ajamdoh nauva vadunga hi a thi atam lheh uve atin ahi. Jamdoh ding agot nauva vadunga thi dan atam lheh tauvin atin ahi. Hiche ho lah a chu atamjo danpu a songkul hen tang a um ho, gal achesotna Russia doudal ahi theina dinga kipansah ho ahiuve atiben ahi. Hiche hi Ukraine a dinga khoh pen khat ahina bana kidouna ahung chelhah kal khanlai ahung lhun ding athumveina hiding ahitan, hinla tuni chana Ukraine in gal ajo ding ahi ti kinepna theitah umlou chu ahi. Solam Nigeria gamsunga um Plateau State Bossabui area a um indan ni a sang school khat ana chim jeh in simlai 22 in thina ana toh un, 100 val building chim in adalpha den nalai uvin ahi. Thilsoh hi Saint Academy Secondary School tia kihe thimjilna mun a simlai hon exam ana bol laitah uva building chung chim ahi akiti. Nu le pa ten achate hol in ana boilha jing uvin, gamsung authority hon mechanical digger len ho mangchan building in opha dan ho aluidohna dingin pan nasatah in ala uvin ahi. Gamsung thusoh khat in aseina a chapang 154 val in chim noiya ana tang dan ho lah a simlai 132 chan huhdoh ahitauvin, lou in a vetkol ahiuve atin ahi. Gamsung mun phabep a security force hon combing operation abol jing u toh kilhon in, ITLF Presidential Council in hitobang a security force ho chaloh dan hi demna le nam mite het dinga poimo thuphon ahin nei un ahi. Security force hon combing operation mangchan galmanchah tamtah jongnan mi phabep manta jongleu permanent solution um nailou hijeh in gam le go venbitna dinga manchah ho mo koidoh lou dingin temna thuphon ahin nei uve. Aphat seh a operation um jing thei ahi toh kilhon a mipi ho chingthei tah le kigingsa um jing a, khosunga operation aum e ti ihet u le dah khe ging a, akoi koi kidelto cheh dingin hetsahna ahin nei un ahi. Gellou lamtah a thilsoh thei ahi jing toh kilhon in, khotin vengtin a nungah gollhang nupi papi ho alert tah a um jing dingin jong temna ahin nei un ahi. Manipur mi Justice N Koteshwar Singh chu Supreme Court Judge dingin Supreme Court Collegium in recommend abol tai. Justice N Koteshwar hi tulaitah a Jammu and Kashmir chule Ladakh High Court a Chief Justice ahi. Ama le Madras HC a Acting Chief Justice R Mahadevan hi SC Judge dinga recommend kibol ahi. Supreme Court a Judges 34 um ahi. Lhani lhathum masanga Judge ni retire ahi jeh a, amani mun lo dinga post ni ong ahi. Justice Koteshwar hi Manipur mi Supreme Court Judge masapen hiding ahi. Judge appoint bolna dinga Supreme Court Collegium member chu Chief Justice DY Chandrachud, Justice Sanjeev Khanna, Justice Bhushan R Gavai, Justice Surya Kant le Justice Hrishikesh Roy ahi. Supreme Court Judge a recommend abolna jeh u chu seniority, judicial integrity ahi. Koteshwar hi Jammu le Kashmir chule Ladakh High Court a Chief Justice dinga February 2023 a appoint ana kibol ahi. October 2011 in Guwahati High Court a Additional Judge in ana kipan e. Achesa July nisim 11, 2024 nikhon Kuki Inpi South West Sadar Hills makainan L Hengjor Village, Kangpokpi District mun a National Highway 37 lampi a Meitei te chele vale jouse kholchilna achelhan ahi. Hetthei khat chu achesa July nisim 9, 2024 nikho a dan dihlou tah a SP Kangpokpi le H Premjit Singh, DIG, Operation lamkaina Kuki Village Volunteers mi thum kimat toh kisai in, July nisim 10, 2024 nikhon public rally ana bol un, National Highway 37 total shutdown ahi toh lhon in, July nisim 11, 2024 nikho a civil society organizations chom chom, KW Murtam Block, KSO South West, KKL Murtam Block chule lhangsung mipi jouse kithoa kilungto tah in pan ana lakhom uvin ahi. Kuki Inpi South West Sadar Hills General Secretary in ahoulimna a Kuki Inpi Sadar Hills koma memorandum akipen amahon jong jolchana ngehna kinei ho subulhit ahina ding pan kila ding ahijeh in kiphinna vo ahai ahidan jong asei e. Hiche subulhit dinga ngehna ho chu National Highway 37 lampi a Meitei drivers kiti in convoy thilpul a jao theilou ding, convoy escort a dinga state police kiti jao theilou ding, Sanam Jonhol le L Hengjor Village muna Central Forces hon asuhset thil le lo ho compensation lhingset apeh diu, boina sona mun haosa teni arrest warrant soh theilou ding, ijemtia kisei ho government in nahsah louva ahin koi le National Highway 37 total shutdown chelha kit ding ahi tin jong thuphon anei in ahi. Achesa June nisim 30 nikho a Chief of Army Staff dinmun ahin lo apat amasapen dingin Indian Army Chief General Upendra Dwivedi in Dimapur a um 3 Corps Headquarters nini July nisim 11 le 12 sung ana vil in, hiche sung in Manipur dinmun le a inheng Myanmar thu ana velha e. Tulaitah hi CAS hin Eastern Army Command noiya Corps Formation um jouse avil lhah ahi. Manipur dinmun le Myanmar dinmun ho review abol e. CAS hin Fur Corps Headquarters, Tezpur, Assam jong avil in, hiche Corps noiya Army ho operation a dinga kigotnau ana velha in ahi. Chule Sukna, West Bengal a um 33 Corps jong ana vil in, Sikkim area project chomchom chil ho machalna ana velha e. June nisim 30 nikho a CAS panmun alo jou a pat North East gamkai avil masatna pen ahi tin Army thusoh khat in asei in ahi. Achesa July nisim 12 nikho chun Manipur Human Rights Commission, MHRC Chairperson Bikash Saha in Kangpokpi ana pha in ahi. Aman Kangpokpi mun a District Level Office a kon district sunga galjam ho nitin hinkho kimanchah thu ho ngailhahna ana nei in ahi. Chule Kangpokpi District a CSO lamkai ho jong ana kimupi in ahi. Bikash Saha in relief camp a um ho ana kimupi in, amit tah in akimanchah dan u le agina atounau ana velha in ahi. Relief camp a um ho nehthei jong ana hoppeh in ahi. Chairperson pa Imphal akile masang in media ho akimupi in, Kangpokpi District a human rights phatea IDPs ho chunga kichepi hinam ti velha a che ahi dan ana sei ban a, nitin akimanchahna ho government in pan phatea ala ala lou hetnom jeh a ana kalsong thu ana sei in ahi. Achesa nikhon Central Jail Sajiwa a songkul tang mi 42 Manipur government in alhadoh e. Hetthei chu tukum May nisim 42 nikho a jong songkul tang mi 15 ahin lhadoh u ahitai. Tuthah a kilhadoh songkul tang ho hi case chomchom, Narcotic Drugs and Psychotropic Substances, NDPS Act le POCSO Act ho a kiman ahiuve. Atamjo hi 2022 le 2023 a kiman ahiuve. Athilbol khel jeh uva jail term a um, aum jou phat uva hung kilhadoh ahiuve tin official thulut khat in asei in ahi. Army ho toh kitho in, a in u alhun theina ding uva hung kilhadoh ahiuve. Amaho hi a in lang cheh u alhun theina ding uva Kangpokpi PS lhut ahiuve. Geldoh thei khat chu July nisim 3 nia Supreme Court in Manipur government henga Central Jail a tang ho medical check up ma dinga Guwahati Medical College Assam a pui dinga thupeh ana nei ahitai. Hiche court thupeh dungjuia jail tang ho medical exam a sumlut jouse state government in apohdoh ding ahi. Hiche thupeh hi akijui akijui lou July nisim 15 nikho le state government in court a submit abol ding tin jong court order chun asei in ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.